bonjour. Zordi mi sa mont azot. Zordi sa fé konfitir papay. Papay, gard sa. Atann, non. Bin, mont in ti pé, alor. Ah, papay, le sik rou, papay, dé gous la vaniy sèk. La vaniy fine sèk. Moustas, moustas la vaniy. Ah bon. Big up Kanal Austral, konfitir papay. Sa mont azot koman i fé. De tout fason, na demoun i koné fé. Bin, nou fé kanmèm. Ah, la, le bann zafèr lé la. Papay lé zoli. Papay lé zoli. La, mi sa éplish in papay. Koup papay, éplishé, pou préparasion, koman, konfitir papay. La, mi pran in papay. Le papay, mi tir le gon. One, two, three, four. Sé sa, sé la télé, donk. Tcha, tcha, tcha. Non ? Ura sutakata, ira chuchambar, irukuri cha, cha, cha. Or aramakas, alikuri shimbuda, he, he, Kanal Austral, sé mazistral. Ora veni isi rora musaka, mizura kosa karipuni pratata. Era sikor makorana sibanania. Eru kusana kura putani kanisa. Era muchachacha, urakuna murake. Rusakani musikiri bani cha cha cha. Non, pié moin la po, pié moin la po. Era tulambu ra kuchuru bunana. Era sherita ora ora baby kuna chucha. E buratina kurkatanu meri meri ro. Undari patikora, umbari patikora. Chumara kundero mori kuchacha Kanal Austral. Urla patikata, kata muchara mor. Urla pati ora, ora, ora. Ay, ay, ay. Bien. Timari mani matu, timari mani matu. Kanal Austral, mon zéré bon. Zot la vi le travay pou fé in konfitir papay. Gard dedan, néna in ta ti biy, bann ti biy. Sé sa. Voilà. Bin la, mi kontinié fé lot nafèr, apré ma romont azot le rès. Sé bon ? Alé, a tout. Bon, la, mi sa alim de fé. Mi sa mèt de sik, mi sa mèt lot zafèr. Rogard, suiv, suiv, suiv le déroulman. Le fé lé alimé. Alor, de sik, mèt dedan. Amigo, amigo, amigo. Astariona. Astariana. Big up Kanal Austral. Sik rou de l'île de la Réunion, les amis. Ah, bon. L'ambiance tout le temps est là. Big up Kanal Austral. É la, li di sa pou moin. Isi, manzé rod la. Apré sa, sort a pié la. Hey, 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 hey. Oura, oura, oura. Sa, tu vois. Hey, hey, hey. Oura, oura, oura. Hey, hey, hey. Besa pura chucha. Oura, muchacha. Rien. Écoute. Ay, ay, ay. Ah. Hop. Ay, ay, ay. Sa nou mèt 2 kilo de sik, hein. Sik Bourbon de l'île de la Réunion, hein, vien gouté. Alor, sa fé, la. Pou aromatizé. Pou aromatizé sa. La, la, pou aromatiz ali, dé gous vaniy. Dé gous vaniy La Rényon, hein. Sort pa déor, sa, hein. Sa sé lor La Rényon. Hein. Alor, zafèr. La, in ti tèr la, in ti tèr la. É voilà. Mèt dolo, sa rod dolo. Fini prépar mon dolo. Fini prépar dolo. Mèt dolo dedan. Parl pa in pé, parske i mank. Voilà. La. La, mi lès ali zoué. La, la, astèr, mi lès ali zoué trankil. La, kouv ali, in. La. Wow ! Alon louk in kou lo papay, koman i lé, kèl réaksion li fé. Talèr la, zot la vi, kan la mèt de sik, de lo, épi alim de fé, tousa, zot la vi sa. É kan la nétoiyé, zot la vi tout. Mintnan, la, nou gard in kou, koman, ma mèt, la, nou gard in kou koman li réazi dedan. Ala. La, garson, li komans kui. Nou lès bien lo sik travay ali. Lès, ouais, lodèr vaniy kan lévé ladan, lézami. Avèk plis lo papay, ouais, kan li lé an konfitir, kan lo sik é tout, kan li bèz in mélanz, in. Lé tro zoli, tro zoli. É la, bin, nou lès ali amiz ali koman li doi amizé, lé bon. Atalèr nou rovien. Rogard torti déor. Zot la vi sa, zot i voi. Lo papay lé antrin kui touzour. É nou lès ali kui touzour ziskatan ke li sera bien fini é va dégist ali avèk du pin, du bèr sovako. Rienk sa, mi di pi rien, mi di pi rien, mi di pi rien. Big up azot é big up Kanal Austral touzour. Bon, la, la, nou sa louk in kou lo marmit, 2 zèr d'tan é dmi apré, lé bon ? 2 zèr d'tan é dmi apré, li lé tout dési lo fé mèm, li. Mi dékouv, apré, gardé, rogardé la, koman la arivé. Ou voi sa ? Té, lé bon, mi sekoué in kou, non ? Mi sekoué in kou. É, zot i antann, zot i antann koman i fé plok, plok, plok. Zot i mont Harley Davidson, ékout sa koman i tourn. La, la mékanik i tourn ron. Konmsa, sa. Big up Kanal Austral. Sa donn in ti kou d'maloya avèk li. Konmsa, sa i tourn in ti pé. Voilà. Pas pa kiyèr dedan, in. Sinon i kraz. Ah, bien dékol ali. Konm Christian. Christian, li zoué maloya dan marmit kari avèk Patrick é Toto, sa la, la. Sa, moin, mi fé parèy ke banna. Ah, solman sa, konfitir papay. Alor, voilà, mi mèt isi fé. Ah bon, konmsa, sa. É, Kanal Austral, big up. É, domoun i gard sa la, big up azot, in. Ah, lès ali, lès ali lo tan bien karamélizé, bien zoli, zoli. Apré, nou va trèt ali. Alor la, nou sa rogard in ti kou koman i lé lo marmit apré 3 zèr d'tan 20 minit par la, 3 zèr d'tan 20, 3 zèr d'tan é dmi de kuison. Voilà, apré 3 zèr d'tan é dmi de kuison, mi sa mont azot koman i lé la tékstir. Mi sa mont azot la tékstir. Dékol ali bien. Lo sik i bar partou. Mi atann li karamélizé bien, la fé konmsa, li na son koulèr kuiv, in. Voilà. 3 zèr d'tan é dmi apré, in, li lé ankor la mèm, in. Konfitir papay i pran lo tan, sa, li lé pa konm plin shoz, i fé vit, vit, vit. Li pran lo tan. É mi lès ali kui dousman, dousman. Lo tan li karaméliz. É voilà, nou sa fé in ti koukou, in ti koukou a Mami Charlette, in ti koukou a tout demoun ke mi koné, i rogard Kanal Austral, big up azot, é big up bann demoun i abit dan l'Hexagone, an Frans, bann bonpé kréol laba, i rogard Kanal Austral, mèm an déor de la Frans, bin, mi souèt azot de bien rogard le konfitir papay. Apré, fé konmsi zot lé antrin manzé. Lé bon ? Alé, talèr. Yeah ! Ah bon ? Alor, on va regarder encore un coup, on va regarder encore un petit coup le konfitir papay. Le papay la, tann kui dan marmit, la koulèr la, tann zoli, on diré. Rogard sa. La, ti voi ali, in. La, li lé antrin dor dan le sik, in. Antrin doré, in. Sa, mi mont bien. Bien, fé kayanm avèk tousa. Alor, ti voi sa, koman li lé zoli. Li lé antrin, la, li dor dan le sik, li sa karamélizé, li sa fé son siro bien zoli tout. Konmsa, apré, kan i mèt ali atèr, kan i tinn ali la, é mi ésplik pa zot. Mi koné pa kisa nora la shans gout sa, mé nora demoun va gouté. Voilà, épi konmsa la, in. Bon. Bon, bann ti bout la vaniy andan. Bout vaniy ki lé laba. In. Bon. La, mi fé sa, konmsa i kol pa desou, in. Maloya, maloya, séga papay. Ah bon ? Aya, mèt isi fé. Mèrsi bien. Atann ankor in ti kou, mi rotourn ankor in ti kou, in. Sé sa, koman i kas pa, in. Alor, koman zot i voi, lézami ? Zoli, pa zoli ? Wi, lé zoli. Konm in konfitir papay. Wi, lé zoli. Ah, li lé zoli. Lès ali. Lès ali bien fé an siro. Mi kouv ali. Mi kouv ali. É mi di azot, talèr na rogard ankor in kou. Wé, big up Kanal Austral. Ah bon ? Alé, bin, la, nou sa rogard ankor in dernié kou. Apré, nou étinn de fé, parske apré, nou sa lès repozé ziska gran matin. É domin matin, nou va fé kui 1 èr d'tan. Apré, lé bon. Rogardé. La, ti voi. La, la ni doré, la ni an kuiv, la ni, momon, é, mi koné pi lo mo. La, la, an konfitir sérié, la. La, mi sa étinn de fé, é apré sa, mi sava lès repozé ziska domin. É nou sekoué in pé. Ah. Bien. Ah, sé la. Ah. La, lès bien repozé. É domin, i va fé kui. 5 èr d'tan, 6 èr d'tan, in. Dopi midi moin 5, lé o fé. Dopi midi moin 5, é la, lé 17 èr 50. 17 èr 50, bon, 1 èr, midi moin 5. Dopi midi moin 5, la, i sa étinn ali, 17 èr 50. É voilà. É domin matin, i roalim ali pandan 1 èr d'tan. Lès repozé, konmsa, domin matin, kan i mèt ali o fé, li la pli nafèr. Apré, la, lo konfitir, apré, lé bon, ya. Bin, sur ce, na artrouv domin, lé bon ? Non, na artrouv kan sra fini. Yes ! Ah bon ? Le, koman ? Konfitir papay, lé fé, in. Lé bien nafèr, zot i voi, lé transh, koman lé zoli. É zot i voi, la marmit, mont bien la tékstir. Konfitir papay, lé an luil, lé zoli, in. Ah bon. I fo rèsté, fo, é mi amenn dé, troi morso Kanal Austral. Konmsa, banna i dégust, i gard si lé bon, donn le vèrdik. Kanal Austral, vien pou zot, lé la. La fine fé le konfitir papay, é ma amenn ésprè pou Guillaume gouté. Apré, nana osi chef Toto, chef kuizinié Kanal Austral. Alor, la vi, anou isi La Rényon, nou gingn fé konm an Frans, konm partou. Nana le chef i gout, é le sous-chef osi i gout, é apré, mi sa gingn la gout. Alor, bin, big up Kanal Austral. In sous-chef oubien chou-chef ? Sous-chef. Sous-chef. É sous-chef. Par kont, mi èmré ke ou gout in bout osi. Ba oui, mé Guillaume i vé pa donn amoin. Non, i vé pa. Guillaume i manz tousèl. Non, mé i pé pran in morso. Non, sé la, laba lé vilin, pran par isi. Té, ou la vi koman ou la di sa, ou la ? Parske sort konfitir papay. Oui, konfitir papay. Konfitir papay. Èske lé bon, èske lé pa bon ? Ah bon. Non, pa ah bon, in. Fo pa dir ah bon. Dir ah bon. In, sé parske sé ékri H A P, pli loin, B O N. Ah bon. Julie va gouté. Papay. Alor, pé alé. Pé alé. Lé tré bon. Ah, mèrsi bokou. Yes I, Kanal Austral, mazistral. Ah bon. É sa, avèk in ti kafé le matin, trankilman, konmsa, kan ou boir kafé, manz in ti konfitir konmsa a koté. Ou asiz déor, dosou in pié d'boi, néna in ti pé le van i souf sur le pié d'boi é i antrèn aou dan in délir la zourné é ou désid de pa alé travay le matin. Sa na rien de mié ke sa, n'est-ce pas, bon ? Alor. One, two, three, four. Tcha, tcha, tcha. Oura souta kata. Ira tchoutambar. Irukuri tcha, tcha, tcha. Or aramakas. Alikuri simbuda. Hé, hé. Kanal Austral. Sé mazistral. Ora veni isi ora musaka. Mizura kosa karipuni pratata. Era sikor makorana si banania. Eru kusana kura putani kaniza. Era mucha cha cha, urakuna murake. Rusakani musikiri bani cha cha cha. Ora pori kurra kacha. Era tula mundiru rapuchuru bunana. Era sherita ora ora baby kuna chucha. E buratinda kurkatanu meri meri ro. Undari patikora, umbari patikora. Chumara kundero mori kucha cha Kanal Austral. Urla poti kaka, kata mucha ramor. Urla poti ora, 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 ay, ay, ay. Te mari mani matu, ti mari mani matu. Kanal Austral manzere boro la dozo la diala. Arra teka teka, urra suga ja, urra kucha chucha chucha churu cha cha cha. Ye manzé bukari, isi Kanal Austral, manzé rotera, apré li zota tera. Hera, hera, cha cha cha, bure, bure, ratata. Usta mariana, ura, ura, duna ba, ura chana bina wale, undari suruwa. Bika Kanal Austral, manzé rota sotera. Hey, hey. Cha cha. Cha cha. Amigo, amigo, amigo. Astariona. Astariana. Bika Kanal Austral. Yes, on tera. Bika Kanal Austral. L'ambiance tourne dans les rats. Bika Kanal Austral. Venez, on tera. Isi manzé rod la, apré sa sot atèr la. Hey, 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 hey. Oura, oura, oura. Hey, hey, hey. Oura, oura, oura. Des, des, des. Besa pura chucha. Oura musaka. Era chana bachacha. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ouais. Ah bon.